Belê ez Mihemed Hesen Hedad. 91 hêve em ê totkeve Şîranê. 91 em ê şol ke 30 sal pitir e. Xwedê şolê me bi xwe bes ev Hedadiye. Em bi Hedadiyê têne niyasîn. Vê Hedadiyê. Bo pîrê me, bavê me. Gora pitirê dosin û bivrin û zamanê berê talî jî me çêtiye bes vê govê talî nasabin. Hema bivre û dose û doskê diya dirîna û tavre û ev şolê tosayê Kurdewa yê gunda, ser gunda. Sikê qîtayê ji xira nacihtir e. Bû amîrê bivra. Xwedê ji mîsil xwe. Wextê em ser gunda xurt me tena te mîsil. Xwedê vê govê osinî bê fehs osinî eslî em nebîn em çênake em fehs keyn osinî. Pîlo pîlo. Îca pîloyê sê nehwe hey, pîloyê reşê hey, pîloyê zerê hey, pîloyê keskê hey. Hemî nehwe em tercîbe dikeyn poşê. Not û şeşê heta not û pêncê heta not û heftê hinde roja 900,000 min bi xwe li vêrê bes heqê seqa min hat girtin. Ew ê tota vê 15 dosê giyay tînane dev min. Vê govê têm xwedê kozoxkekê tînin ya şîvçêla. Xwedê beydan nike em vê re nedigerin. Xwedê hinde hinde ku me 200 dos jî me didon hinde şexsa. Bû Tirko bû hem xêr menteqa. Bes vê govê hetayî bo em ê li vêrê enmana çar seqa bû me neyên. Gelekî kêm bû şolê me. Piştî ev tiştê xarî çatî.